texte aloha important de anao insertion zany io insertion de zone de texte de manindry amizay io teo ampovoan'ny écran de soratana teo araka le texte atao amin'le animation iny hoe abonnez-vous de abonnez-vous zareo zany mba hisupportena ny chaîne ny Gazskills sy manokatra vidéo ho anareo resaka informatique humour sy connaissance générale de andreo moa zany resaka tuto informatique niketrika atsika de teto izy ataoko hoe abonnez-vous de nasika point virgule de parenthèse fermée de feo ako naka police de texte raha tsy anareo maka an'ity police de texte ty de misy ataoko amin'ny description eo le lien eo namo fomba nazahona police de texte ohatran'izao stylé kokoa zany izy par rapport amin'ny police de texte proposé ny Microsoft tsy forcé hoe tsara fa hoe mba miala kely amin'ny mahazatra zany de ny police nataoko 96 tam'le animation iny de ny couleur tsotra fotsiny tonga de naka an'le orange ito c'est mon couleur en Gazskills de c'est vous nandalo tao an-tsaiko nanao ny couleurany de feo le soratra ty ny centreko naka ampovoany tsara zany le soratra aveo zao de zay mipetaka zany soratritsika sao de zao tonga de anisy animation an'io tsika nataoko contrôle A sélectionner daholo zany le texte ray manontolo miditra ao amin'ny animation tsika ao amin'ny animation de misafidy ny fondu ao ho an'ny 2013 izy eo mipetraka fa en version fizia tsy haiko zao hoe aiza de avy mikitika le fondu ty nareo de important be mikitivy nareo amty tsy haiko raha fomba fiteny zany mikitivy zany fa ty volet animation ty le volet animation io zany mampiseho ny effet rehetra am'le texte zay ataotsika PDP ho avy zao de io zany ny animation mitranga am'izao ezahako vakina ihany fa mety miramina be eo anatin'ny montage mialatsiny aminareo ako satria miramina be le ordi fa tsisy ninona nitranga tsy hitanareo le izy fa 0,5 seconde koa moa ny duration de tonga de fanamariany fa mila mampitovy aminanareo ny durée ataovy 0,5 de lasa ataoko 0,5 nye 0 de virgule mihitsy kitiany virgule 5 de valide eo ataovy 0,5 de eto amizay nareo mila manaraka ana tsara tonga etanareo ao volet animation de misy an'le flèche midina kely ito eo kitio io de eo misy hoe option d'effet de miditra ao nareo de option d'effet de zao misy an'le hoe animer le texte de animer le texte io ataovy par lettre mitanjona zany de ataotsika nikitika hoe fondu de rehefa nikitika fondu tsika tonga de izy rehetra ny fondu le texte ray manontolo hoe abonnez-vous point virgule parenthèse zany mandeha miaraka fa raha atao par lettre izy de mandeha tsirairay A B O N N sy ny toyany rehetra zany de le 10 ty ataovy centre zareo mitanjona am'izay zany hoe vao vita le A de mandeha le B de feo mandeha le O de feo mandeha le N de mitohy zay important be zay le animer le texte ataovy par lettre de le délai entre les textes ataovy 100 de validenareo ok de rehefa manao ok nareo tokony izao le texte fa misy effet ohatran'izao de zay fotsiny momba le texte zay de sao tsika de aka an'le sarina tanana de izy io amin'ny description asika lien makany amin'ny méga de le méga moa raha tsy mahalala nareo de hoe espace de stockage en ligne izy io de ao koa lien le vidéo raha mba ohatra hoe tiana espace de stockage en ligne nareo hoe ahoana fandehan'izany en description daholo zany zavatra zany de le tanana moa ty amin'ny bureau ako ty maigny anarany ato mety ataoko main izy rehefa alefako en ligne ihany de bataiko miditra makeo amin'ny le page tsika io soit nareo makaty amin'ny insertion de misy hoe image zany image ty misy hoe image de makany amin'le adresse ny image ao amin'ny ordi anareo samby manana ny emplacement antsika makiny fa bon piako aloha igny fa tsy important de zao amizay de rétrécissy avo amizay ty tanana ty ngeza be loatra le tanana io zao de igny zao rétrécissy avaka le izy ataotsika hoe samy manana be an'izay mety amintsika fa ny azo ataoko ohatran'izao de fanamariana faharoa koa hitanareo igny cadre iny ny tsara kokoa ataovy tsy mahazo an'le texte le izy zao na bataiko midina le na fa mbola mikitika an'le texte le izy zao aloha ampidinika kely any ao de eto zany tsika zao tokony eto daholo nareo napiditra an'le tanana